peue nyang ka ipeugah lé generasi uroe nyoe, uroe nyoe nyan, uroe nyoe memang hana soe baca, tapi ukeue akan baca. Pakiban sejarah Muzakir Manaf, pakiban sejarah Doktor Zaini dan pakiban sejarah juru-juru rundeng nyang akan teubaca nyan. Geutanyoe uroe nyoe hana teubaca, hana teutuléh, tapi tateupeue keuh. Pakiban geutanyoe sejarah nyang peugah sejarah masa jameun beureuji. Nyan hana teupeue geutanyoe akan tabaca uroe nyoe. Meunan cit. Meugaséh, mungkin, lôn surah, keu droeneuh Teungku Sulaiman sibagoe juru bicara, Gerakan Aceh Merdeka nyang bak lheueh geubi saboh tanggong jaweueb keu droeneuh peue bahan ataupun pembicaraan nibak uroe nyoe nyang peureulée neusampaikan keupada rakan-rakan dan hingga keu bandum bansa Aceh. Lôn pulang bak droeneuh. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana wa hadza lima tahdiyal laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Segala puja dan puja kepada Allah, salawat dan salam ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke sahabat dan keluarga droeneuh nyan. Meunan cit, terima kasih ateueh penghargaan dan pemuliaan nyang ka neubi keu lôn untuk lôn marit sikrek dua. Oleh nyan, terima kasih keu rakan-rakan dan syedara-syedara nyang ka teuka bak Zoom nyoe dengan peukheun, dengan harapan dan peukheun terima kasih ka tameuturi di sinoe. Semoga peue mantong nyang tameuceukeut dan peue mantong nyang teubincang nyoe nakeuh beujeuet keu susulan dan kon langkah keuneulheueh, tapi kon langkah phon untuk menuju saboh-saboh peukara nyang meusangkot dengan peukheun, keinginan dan tujuan nibak bansa Aceh nyang ka geutanyoe muphom saban-saban pakiban uroe nyoe, selaku sidroe ataupun keulompok ataupun jeumaáh ataupun bansa Aceh nakeuh geutanyoe mantong hana lheueh nibak tujuan dasar dari peue-peue nyang geutanyoe inginkan, peuteubiet nanggroe nyoe, peuteubiet bansa nyoe nibak peukheun keungkangan penjajahan dan beu-ék tapeuna saboh bansa nyang meurdehka lagée awai kheun. Terima kasih. Jadi dalam topik uroe nyoe, bukon nyang tabincang-bincang uroe nyoe nakeuh selaku tukar pikiran, sibagoe langkah phon geutanyoe tameuturi dan langkah phon geutanyoe tameuturi, tameutatap muka, tapeugah peue nyang gét keu bansa nyoe deungon tujuan dan harapan, lagée teumeukeusut beutroh dan beuteucapai cita-cita wali dan cita-cita bansa Aceh. Jadi dalam hai nyoe lôn peugah bacut, peukara-peukara nyang teujadi dalam Aceh Merdeka seulama 17 thon nyoe sehingga timoh peukara-peukara laén. Geutanyoe tariwa bak tapeugah tamulai saboh keuheundak ataupun saboh sikap peujuangan Aceh Merdeka nyang ka teudong óh lheueh teujadi, peukheun, saboh jeda perdamaian. Geutanyoe hana peureulée tabahas peue asoe, peue teuma nyang ka teukeundali dan peue teuma nyang ka teujadi seulama perdamaian. Peue teuma nyang ureuëng nyoe, ureuëng-ureuëng nyang juru runding ataupun ureuëng-ureuëng nyang ka rôh dalam lingkungan perdamaian nyan, peue teuma nyang ka geupeugét nyan hana peureulée jih, hana peureulée geutanyoe bincangkan. Jeuet tapeugah meusti jih masa-masa watée-watée na watée, tapi nyoe dalam watée nyoe tameuceukeut mantong peukara peue nyang ka teujadi, dalam saboh peujuangan rakyat nyang ka teuiem dan hana soe pakoe lé, meunan lah kira-kira. Jadi di dalam hai nyan deuh teukalon bahwa watée teujadi saboh perdamaian, nanggroe-nanggroe laén ataupun konflik-konflik daerah-daerah laén na cit ipeugét perdamaian, teutapi na, peukheun, jipeugét referensi keulai ataupun jiulang keulai meunyoe peukara-peukara nyan nyang meurugoe keu jih. Sabab perdamaian nyoe, perdamaian ataupun peue nyang tameuduek nyoe nakeuh menguntungkan dua boh pihak, sama-sama menguntungkan dua boh pihak, tapi na plan-plan nyang peureulée peugét. Geutanyoe miseue di pihak dari Aceh Merdeka na planning untuk menuju kemerdekaan. Ata nyoe hana. Oleh nyan planning, saboh pihak teuk, miseue, penjajah nyan, awaknyan na planning kiban cara untuk membatasi dan untuk menghapuskan pergerakan nyan. Dan dua boh nyang saban-saban na kepentingan di dalam perdamaian. Tetapi akibat daripada nyan, nyang terasa nyan nakeuh saboh nyang konflik nyang ka teudong nyang mengakibat kerugian nyang paléng rayeuk keu geutanyoe bansa Aceh. Jadi dalam hai nyan keuh uroe nyoe Nyang deuh takalon bahwa kemerdekaan nyang geucetuskan ataupun nyang geupeuna lé wali kondem selama perdamaian dan hana pikiran-pikiran untuk teubiet untuk kemerdekaan. Malahan geutanyoe leubeh brat keu saboh perpecahan di antara ureuëng-ureuëng kemerdekaan. Jadi di dalam konflik nyang panyang nyan, di dalam konflik selama 17 thon nyan, ka terjadi bermacam-macam bagoe. Dan dengan akibat nyan cit, maka lahé keuh meubagoe-bagoe kehendak dan kemauan pihak-pihak meuteuntée, kon pihak meuteuntée, pihak-pihak yang bertujuan mantong na teukeubah dalam pikiran bahwa nyoe menuju kemerdekaan, kamoe cok aleh, uroe nyan kamoe pih meunan-meunan cit. Jadi dalam hai nyan terjadi keuh kebimbangan di dalam pemikiran rakyat keudroe, di dalam nanggroe Aceh. Rakyat Aceh terjadi pemikiran nyang toh lôn seutôt. Sabab lôn hana lé kepercayaan kepada petinggi-petinggi dan lôn hana kepercayaan kepada peue nyang ureuëng nyang dong dikeue uroe nyoe hana lé kepercayaan. Nyang toh lôn seutôt. Óh lheueh nyan, timoh, peue kheun, grup-grup laén, miseue tapeugah, trang ju tapeugah na ASLF. ASLF cit, kamoe hana meutem daripada peue nyang geupeugét lé ureuëng jururunding, maka kamoe akan meuteubiet dari peukara nyan untuk kamoe peusampoe tujuan rakyat Aceh untuk kemerdekaan saboh grup. Óh lheueh nyan miseue maju. Meunan cit, miseue dalam ban lahé nyoe teuka, peue kheun, Majelis GAM Pusat dengan tujuan cit melanjutkan saboh perjuangan nyang ka teudong. Jadi dalam peukara nyan deuh takalon uroe nyoe bahwa na kelompok-kelompok yang berusaha dengan saboh tujuan, tapi dalam hai nyan hana mungkin, kon hana mungkin, mungkin-mungkin, tapi geutanyoe payah takaji kemungkinan jih pakriban nyang akan terjadi ukeue. Sabab bék membimbangkan. Sabab meunyoe na peukara-peukara nyang leubeh rayeuk akan membimbangkan saboh, peue kheun, saboh bansa, saboh masyarakat nyoe akan piléh nyang toh nyang akan lôn seutôt dan nyang toh nyang akan lôn patéh sibagoe jeuet keu peumimpin. Jadi, peue kheun, permasalahan uroe nyoe geutanyoe untuk tamita jalan teubiet lam peukara nyan, nyoe keuh nyang peureulée geutanyoe bincang. Pakriban toh jalan teubiet nyang paleng rayeuk supaya arah nyoe bah pih na meubagoe jih, arah tujuan jih, óh lheueh nyan keusepakatan jih pakriban, óh lheueh nyan cara peubuet jih, supaya solid, supaya geurak nyoe saboh langkah beujeuet keu saboh keubimbangan kepada musoh nyoe, nyoe peureulée pemikiran-pemikiran dan tanggapan-tanggapan dari geutanyoe. Dan kon geutanyoe mantong hinoe, maksud jih deuh tateupeue, mungkin geutanyoe cit tateupeue cit di sinoe bahwa na pergerakan-pergerakan laén nyang ngui cit tujuan nyang saban, wali negara, tujuan kemerdekaan nyang saban-saban. Tapi pakriban keuh, na keuh geutanyoe solid uroe nyoe, na keuh geutanyoe dalam saboh keulompok nyang beutôi-beutôi meusaboh, ataupun na keubimbangan dengan peue kheun, dengan saboh pandangan bahwa, oh, jih peureulée duek ulée, oh, jih peureulée jih nak jeuet keu nyoe, peue kheun aja. Jadi meunyoe tanggapan-tanggapan nyoe mantong na di dalam geutanyoe, maka geutanyoe mantong na tapeureulée watée untuk tajak nyang leubeh meusaneut. Nyoe mantong nyang jeuet lôn, peue kheun, sampoe sibagoe narib peuintat. Óh lheueh nyan, lôn, peue kheun, lôn pulang moderator, pakriban jeuet neucok peue tujuan daripada nyoe, ataupun pakriban nyang jeuet tabincang. Jeuet, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi, geutanyoe seubeutôi jih tasadar mandum, seluruh bansa Aceh, bah pih nyang setia keu perjuangan, nyang hana setia keu perjuangan, sabab perjuangan nyoe luwah, luwah perjuangan nyoe. Tabincang masalah perjuangan luwah. Kan saboh perjuangan nyoe padahai melibatkan ureuëng-ureuëng mandum. Misalnya, oh, perjuangan rakyat Aceh, maknanya nyoe melibatkan leubeh na 6 juta rakyat Aceh atau 4 juta rakyat Aceh terlibat mandum. Kon lagée nyan seubeutôi jih dalam saboh-saboh pergerakan. Ya, meuteuntée ureuëng-ureuëng meuteuntée dalam perjuangan. Alheuh tateupeue bahwa seluruh jih tateupeue keinginan geutanyoe na untuk kemerdekaan. Tetapi kadang-kadang tateupeue cit fase-fase dalam perjuangan nyan melalui proses. Proses jih, penyaringan nyang meuteuntée-teuntée. Penyaringan nyang teujadi uroe nyoe tateupeue bahwa nyoe keuh hak geutanyoe, óh lheueh geusaréng lé Allah Taala, berarti pemimpin-pemimpin nyoe, nyoe na saboh keusalahan. Watée na saboh keusalahan, ureuëng nyan hana hak meunyoe hakikat perjuangan nyang ikhlas dan fisabilillah, nyoe teuntée meugaréh. Jadi, nyoe keuh contoh-contoh ataupun nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka geupiléh lé Allah bahwa nyoe hanjeuet keubuet. Jadi, uroe nyoe deuh takalon lé geutanyoe. Soe nyang jak ukeue dan soe nyang ka meuteuntang deungon peujuangan, soe nyang meulingkeue, kan geutanyoe peugah ilingkeue keudroe. Soe nyang tuléh dan soe nyang peugét garéh peujuangan, wali neugara. Wali neugara geutuléh dan jeulaih dumpeue peukara inan. Sibarangkasoe nyang mengkhianat, sibarangkasoe mantong nyang bantu dan sokong administrasi penjajahan, pengkhianat. Soe peugah? Wali nanggroe, bèk tapeugah geutanyoe ipoh teuh. Soe peugah? Wali nanggroe. Lam makna meunyoe ka geutuléh nyan, meunyoe gobnyan pih beutentangan, keudroe geupajoh. Nyan jeulaih nyan. Dalam peue nyang ka tabaca dan ka tadeungoe ubé na video gobnyan ka geupeuntèe. Nyoe sinyoe pengkhianat, sinyoe pengkhianat. Bèk tapeugah geutanyoe. Tapulang keudroe geuh. Oh, kah nyang peugah lôn seutôt garéh peujuangan wali, lôn seutôt peue nyang geupeugét lé wali. Nyoe na ka seutôt peue nyang geupeugah lé wali. Meunyoe kah ka lingkeue dan ka bantu penjajahan, kah pengkhianat. Soe peugah? Wali. Dan soe nyang ka akui, watèe ka meusumpah baroe jih. Jadi jeulaih di sinan. Jadi uroe nyoe, bagi geutanyoe nyang lahé ataupun nyang tapeugah kibarah, peu kheueh jaga keulayi óh lheueh diknoe ka cre-bre di Aceh nyan geutanyoe teuka keulayi. Alhamdulillah cit, apa, mantong tasiseh watèe, ubé na ilmu, ubé na umu geutanyoe nyang takeubah, mungken geutanyoe geupulang dan rhot ateueh bahu geutanyoe sibagoe tanggong jaweueb bansa Aceh untuk peuteubiet bansa Aceh nyoe di miyueb penjajah, hak geutanyoe. Dan nyan watèe tapeugah nyan hak geutanyoe, beumakna jih tapeubuet. Watèe tapeubuet geutanyoe, ka teuntèe na jalan-jalan peubuet, jalan-jalan teubiet. Ha, mungken boh keinginan daripada perjuangan nyan keuh hana trok meukeusut jih meunyoe cit saboh keulompok nyang ubit, tapi nyoe mempengaruhi keinginan nyang rayeuk. Jadi nyang makna jih, majmuk jih, keseluruhan bansa Aceh na kheueh tanggong jaweueb untuk kemerdekaan. Walaupun ureueng-ureueng nyan hana melibatkan 4 juta bansa Aceh, tapi keinginan daripada doa, keinginan daripada bantuan saboh manok, nyoe kheueh nyang mengikat geutanyoe saboh perkumpulan nyang solid seubeutôi jih. Tapi lantaran na sipeue-peue peukara, maka geutanyoe bicah. Watèe ka bicah nyan, bak soe tanggong jaweueb uroe nyoe untuk tameusaboh? Bak geutanyoe, bahu geutanyoe, pakriban. Peue kheueh hakikat dan tujuan geutanyoe beutôi-beutôi untuk merdeka, ataupun peue kheueh tujuan geutanyoe untuk berusaha cit, beujeuet lôn dong ikeue dan beujeuet mempengaruhi, saboh watèe lôn akan jeuet keu pemimpin, meunyoe na keinginan-keinginan lagèe nyan, geutanyoe uroe nyoe deuh takalon bahwa meunyoe tujuan nyang beutôi daripada perjuangan nyoe, uroe nyoe tetap melanjutkan. Sejarah akan peuteuntèe geutanyoe, peu kheueh geutanyoe peureulèe sejarah nyoe ituléh lé aneuk cucoe teumasa ukeue sibagoe sejarah nyang gèt, ataupun pakriban. Jinoe ka membuktikan mandum. Peue nyang ka teujadi uroe nyoe, peue nyang ka ipeugah lé generasi uroe nyoe geutanyoe nyan, uroe nyoe memang hana soe baca, tapi ukeue akan baca. Pakriban sejarah Muzakir Manaf, pakriban sejarah Doktor Zaini dan pakriban sejarah juru-juru rundeng nyang akan teubaca nyan. Geutanyoe uroe nyoe hana teubaca, hana soe tuléh, tapi tateupeue kheueh. Pakriban geutanyoe sejarah nyang peugah sejarah masa jameun beureuji. Uroe nyoe hana geuteupeue, geutanyoe akan tabaca uroe nyoe. Meunan cit meuketurunan dan meuperingkat-meuperingkat, meufase-fase akan teujadi. Dan deungon harapan uroe nyoe, nyang geutanyoe miseujih nyang na niet teumantong gèt ataupun na tujuan nyang mantong luwah pikeran, jinoe tateupeue bahwa na perpecahan-perpecahan. Tapi perpecahan nyan dengan tujuan cit bahwa ureueng saboh keulompok bertujuan untuk merdeka. Saboh keulompok tu cit ngui, peue kheun, tujuan dan seumangat wali nanggroe. Meumakna jih hana perbedaan nyoe. Mandum bertujuan kemerdekaan. Mandum bertujuan untuk peugèt kiban Aceh nyoe beuteubiet ataupun beuglah daripada keungkangan penjajah. Nyang ka watèe geutanyoe cit nyang peuteuntèe peu kheueh perjuangan nyang akan tagrak nyoe ipajoh watèe. Meunyoe cit perjuangan nyoe deungon langkah nyang bagah, merdeka singoh, alhamdulillah tateumeung nikmat. Meunyoe hana, ta-eu teuk peue kheun, pakriban proses ureueng jak. Sampai tuha lam perjuangan, tapi tujuan mantong kong, kamoe teubiet lam penjajahan, kamoe meuteuntang nyan penjajahan nyan. Jadi nyoe peureulèe bagi geutanyoe, jinoe miseue, lagèe tameuceukeuk bunoe, payah tariwang cit peue nyang tujuan geutanyoe peugèt, na kheueh untuk pembentukan perwakilan-perwakilan, perwakilan di tiep-tiep nanggroe di seluruh dunia untuk peukong, peu kheueh nyan bekerja dalam propaganda ataupun bekerja sebagai penyatuan. Sabab geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe ka meusiseuh bansaboh donya. Dalam meusiseuh bansaboh donya, pemikiran-pemikiran ureueng nyan berlandaskan ataupun peue kheun akibat peukara-peukara likot bertindak pasif uroe nyoe. Mandum takalon, ubena ureueng Aceh nyang na di luwa nanggroe, Kon mandum lah, tapi bertindak pasif, preh dan kalon. Soe nyang akan muncul dan soe nyang akan seubeudôh lom keulayi. Di na keupeurcayaan ureuëng nyan, nyoe peureulée tabina keulayi. Seubeudôh keulayi, lôn peugah contoh mantong, di Norway atau di teumpat laén, nyoe ureuëng Aceh ramé di sinoe tapi mantong bersikap pasif. Sabab pakon? Keupeurcayaan nyang ka diingkari. Bék hana jeuet peusalah ureuëng nyan. Hana jeuet peusalah ureuëng nyan, tapi peue nyang peusalah soe? Ureuëng nyang jak ukeue peue nyang peusalah. Jadi, nyoe beuna keuh peunentangan-peunentangan atau pih sikap nyang jujur, lidah-lidah nyang teugas, nyang peureulée ureuëng meunentang. Nyoe hana beutôi lé. Ya, jadi uroe nyoe di Aceh meunan cit. Di Aceh deuh takalon uroe nyoe, pakon ureuëng Aceh nyoe watée tapeugah ilée, nyoe masalah peujuangan. Peugah lé ureuëng SNF, geupeugah lé TAM, lé geupeugah deh, ureuëng nyan, ya, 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 mantong. Tapi ureuëng nyan mantong geupeugét tabeng nyang teuh lôn jak, garéh teuh soh nyang seutôt. Pakon? Bék sampai keunong peungeuet nyang keusekian go jih. Jadi ureuëng nyan na sikap, tapi meunyoe geutanyoe deuh ikalon di luwa nanggroe uroe nyoe geutanyoe ka tadong saboh baréh, nyoe hana ho piléh, ka ho piléh geuh nyan. Oh, lôn piléh, adak lôn piléh jih nyan cit. Jadi makna jih nyang peureulée that keu geutanyoe uroe nyoe nakeuh, pakiban cara ureuëng-ureuëng nyang berkehendak dan nyang berkemampuan uroe nyoe beugeudong saboh lapangan, beugeudong saboh wadah. Walaupun geutanyoe bukon na tujuan politik nyang berbeda bacut, i gob na cit, kan, i gob na cit. Tapi makna jih tujuan jih saboh. Tujuan jih penyatuan nyang paling ituntut uroe nyoe. Ureuëng Aceh lôn kalon geutuntut padum boh peukara. Saboh peukara geutuntut ureuëng Aceh nyang na di luwa nanggroe nyoe beusaboh. Nyan saboh tuntutan ureuëng Aceh. Nyang keudua, beuna lidah-lidah nyang teugas, nyang teugas untuk mengemukakan kemerdekaan nyang hana tulak ansur dan beujeuet keucam pengkhianat-pengkhianat nyang ka timbul di nanggroe Aceh. Nyan beuna lahé geutanyoe. Meunyoe hana, geutanyoe tapreh konflik, oh, tapreh awaknyan, tahormati sikap awaknyan, sabab awaknyan ka ipeugét perdamaian, ka tahormati, nyan hana lé sikap-sikap nyan. Beuna saboh peunentangan nyang peureulée. Peunentangan, sabab meunyoe hana tapeugét peunentangan lagée nyan, ureuëng Aceh akan dipajoh masa, jinoe lôn peugah saboh cuntoh. MoU jeuet lôn kheun nakeuh seunjata biologi. Memang hana deuh peue nyang ipeugah lé MoU nyan, hana deuh maté ureuëng. Tapi leubeh rayeuk maté ureuëng seulama perdamaian daripada konflik. Leubeh le. Maté ureuëng kan makna maté tanom, tapi mental, seumangat nyoe hana lé. Jeuet neupeugét kajian, pakiban seulama MoU nyang ka teujadi nyan, masyarakat nyang tinggai di pelosok-pelosok pedalaman, ekonomi tertekan, pendidikan terhancu. Jadi nyan pembunuhan karakter seulama MoU. Geutanyoe leubeh udeb geutanyoe, nyang deuh takalon leubeh seumangat udeb bansa Aceh dalam prang nibak udeb semasa perdamaian. Hana keuntungan keu bansa Aceh meu-ubé seuma pih seulama perdamaian. Soe keuntungan? Seubahagian ureuëng sagai. Tapi beuna keuh dalam hai nyoe geutanyoe tateupeue cit jih bansa Aceh, beutôi bék konflik baru. Tapi tapeureulée ureuëng-ureuëng nyang teugas. Tapi teugas, tapi jalan jih lurus. Hana meuhuköm inan. Hana menjustifikasi sidroe-droe ureuëng. Kah salah, teutap salah. Nyan keuteugasan lam peujuangan. Sabab pakon geutanyoe teutap peujuangan. Watée tapeugah teugas, kah salah, kah ka jeuet peukhianat. Jadi nyang tapeugah lagée nyan beukateupeue, berarti ka riwang maksud. Nyoe ka han ék ka seutôt lé, bék ka peuhanco cita-cita peujuangan bansa Aceh ka riwang maksud. Nyoe hana ka lôb baju keudeh sagoe lam lumueng sipa-i. Ka habéh peukara. Jadi kamoe pih bansa Aceh meutuho ho kamoe cok arah. Bék gara-gara nyan kamoe hana meuho jak. Jadi inoe mantong kadang-kadang pat nyang leubeh gurée lôn lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, waalaikumsalam warahmatullahi.